Jtul sna te Diose. Ya xjajchotik bahel ta snopel sk'op Dios y Diosuk ya skoltayotik y wokol awalik ejuk te la apasik talel fuerza te talex ta ya'iyel te sk'op te Diose, te talotik ta yich'el ta muk' te Kajwaltike. Melel hermanos, ya sk'an ya jpastik aprovechar te ay to te tiempo, ya sk'an ya jpastik aprovechar te Dios yak to yak'bel lugar yu'un ya jtsob jbahtik. Repente wan ya sta yorahil te jun k'ahk'al ma wan ayukix te permiso, pero ta ora ini wokol yal te Diose ya to yak' tiempo, hermanos. Y sok te kuxulotik to a te sakub te k'inale, ja' bayel bendición abi, amado hermano. Ja' yu'un ya jk'opontik Dios. Pueden tomar lugar, hermanos de la alabanza. Muchas gracias. Ya kiltik bahel choxebuk versículo te sch'ul sk'op te Diose, pero jun antes, amados hermanos, ya kaltik, yakotik ta yilel te sok te jpastortik te bit'il ay laj actividad, amado hermano, te ya xtal ta sta yohlil bahel te diciembre. Ja' yu'un chahpana me abahik, amado hermano, ay ta sk'ahk'alel jueves, ja' 11 teme ma ba ch'ayemon yu'un diciembre, ya xtal kula'tik y pastik talel fuerza, hermanos, li' ta ya'iyel sk'op Dios yu'un me ya kixtik ta muk' te Diose, amado hermano, y ya kixtik pasel bendecir ta skuenta te sch'ul sk'op te Diose. Ta sk'ahk'alel te ta sábado, te viernese ma jna'ix bit'il jil, pero te ta sábado ay actividad yu'un ach'ix kerem ta sah, yak yich'bel lehel te lugar banti ya xbahtik ta tsoblej, banti ya yich'ik nojptesel ta sk'op Dios y banti ya yich'ik ta muk' Dios ejuk te keremetike. Y tey nix ta mismo lugar, amado hermano, ta ahk'abal ay actividad yu'un te mach'a nujpunemotikix, te matrimonios, amado hermano. Ja' nax te actividad yu'un te keremetik sok te actividad yu'un matrimonio ay stojol, kermanotak, y ya kaltik bahel ta jts'in xan te jayeb te stojole y ma me xamel awo'tanik yu'un, kermanotak. Hay veces te ya es necesario te ya jpastik invertir ta stojol te kal jnich'nabtike. Hay veces, amado hermano, te necesario te ya jpastik invertir ta stojol te jmatrimoniotik ejuke, amado hermano, porque creo que jpisiltik jna'ojtik ta stojol kal jnich'nabtik ay wokol. Ya xtal te pruebas, ya xtal te lucha, ya xtal te problemas ta stojol, amado hermano, pero siempre ya sk'an pendiente ya x'aynotik y te ya kak'tik ta nojptesel ta sk'op Dios te kal jnich'nabtike. Yu'un ta patil ma ba ya x-ok'otik, ma ba ya jmel ko'tantik teme ay bin chopol la spas te alnich'ane ta skaj te bit'il ma ba la jkak'tik ta nojptesele. Ja' yu'un, hermanos, jpastik fuerza, ya wan kaltik, es que tak'in, hermano, ya xk'oht ta ko'tan. Pero te bendición te ya sta te akerem te awach'ixe lom bayel stukel, amado hermano. Y ja' nix jich a te ja'at pareja, de repente gasto ya xka'iytik baheltik vuelta, amado hermano. Pero te bendición te yak ata, te yak awich' nojptesel, te yak awich' k'oponbeyel Dios tey a, amado hermano, mayuk ja'uk ya jtojtik te sk'op te Diose. Pero ay gastoetik te ya xwe'otik, te ya la jtojtik te a la mesa, ya jtojtik te lugar como ma ba li' ya yich' paseli, ta lugar, yan lugar banti ya xbojotik. Ja' stojol abi, amado hermano, ma ba wal yakix ta chohnel sk'op Dios, ma'uk, hermano, sino que ja' te stojol te lugar sok te stojol te bin ya jwe' jtuhuntik ta yorahile, amado hermano. Ja' yu'un chahpan me jbahtik, amado hermano, y spisil te mach'a ya sk'an ya spas participar yu'un a te retiro yu'un te matrimonio xkaltik, amado hermano, o actividad yu'un matrimonios, nojpijan ta jtojol o ta stojol te hermano Luis o ta stojol hermano Juanito ejuk, yu'un ya jpastik te lista, amado hermano. Te spisil te jo'otik te ayotik ta abatinel como servidores, necesario te ya x-ochotik tey a mini, amado hermano, porque ja' jun bendición te chahpanbilix yu'un Dios te ya ya'botike, kermanotak. Y ya jpastik disfrutar, amado hermano, porque te Diose lom lek. Amén. Y Dios ya ya'bat te aprovisión, Dios ya ya'bat banti ya xtal te stojol te aparticipacione, kermanotak, te k'alal ya xbajat tey aje. Amados hermanos, ya jk'opontik Dios y Dios skoltayotik. Jtatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya jtajtik ta jalel ach'ulbihil ta ora ini, kuxul Dios, te bin ut'il te lom bayel yutsil awo'tan, te pendiente ayat ta jtojolkotik k'ahk'al ahk'abal sok te kermanotak, te mayuk bin ora awijkitayej jun jtukelkotik, wokol awal yu'un, kuxul Dios. Wokol awal yu'un te yutsil awo'tan, te bin ut'il te aunque jo'on te bayel vuelta ma ba la jna'at, ma ba la jkalbat wokol, ma ba la jkich'at ta muk' k'ax talel te semana, Kajwal, pero te ja' te mayuk bin ora la awijkitayon ta jtukel, siempre pendiente ayinat, Kajwal, la akanantayon, la akuentajinon, la awa'bon jwe'el kuch'el, la awa'bon jk'u' jpak', la awa'bon ka'tel, la awak' behenukon ta sba te balumilal, la awak', la jto kilbe sit te kermanotake, ya to la to awa'bon tiempo la jtsob jbahkotik sok ja'i kermanotak ini. Wokol awal yu'un, kuxul Dios. Wokol awal yu'un jiche te sk'uxul awo'tane, te yutsil te awo'tane, bin ut'il te ts'akalontokotik sok te jfamiliaje y ts'akalontokotik sok te hermanojetike, Kajwal. Ay niwan mach'a wayix bahel sbak'etal, Kajwal, pero a'beya smuk'ul yo'tan, yip yo'tan te familia te banti jich k'oht, Kajwal, te mel-o'tane. aunque ya kaltik te ma ba ya sk'an te ya jmel ko'tankotik, pero ch'ich' bak'etonkotik kuxul Dios, ya yu'untayonkotik te mel-o'tane, melel ya xk'ajyonkotik ta najinel, ya xk'ajyonkotik sok te jme' jtatkotike, sok te alnich'ane, sok te familiae, Kajwal. Ja' yu'un te k'alal ya sta yorajil te yak awik'otik bahel ta tuhlutuhle, fuerza ya jna' jbahkotik, fuerza ya x-och mel-o'tan tey a mine, Kajwal, pero ak'a me yip-o'tanil, ak'a me muk'ul-o'tanil ta stojol te familia te mach'a way bahel sbak'etal te sfamiliaik ja' semana ini, Kajwal. Pero kanantaya, Kajwal, ak'a me sbuhts' k'inal, slamalil k'inal tey a, y koltayawonkotik te jaytuhl te li' lamalonixkotik ta ye'tal awok, ta yutil te ch'ul naj awu'un, ak'a sbuhts' k'inal, Kajwal. Teme ay mach'a ayik ta chamel, koltaybon kuxul Dios, ak'a talel te swa'el ach'ul k'ab ta stojol te jaytuhl te kermanotak te k'ux obol sbajike, ak'a yilbat jiche te awu'ele, Kajwal. Ja' jk'op ta atojol jiche, Padre amado, ta skuenta sbijil Kajwal Jesús, jichuk. Amén, amén y amén. Teme ya jmaj jk'abtik ta yich'at ta muk' sbijil Kajwaltik, amados hermanos. Gloria sea al Señor. Gloria a Dios. Ta alugarik, kermanotak. La me kaltikix te actividades ya xtal ta yolil bahel te diciembre. Ja' jun bendición, amado hermano. Diciembre, t'ujbil te tiempo. Ma ba k'ax k'ux k'ajk'al wan tey a, teme jich ya ya'botik permiso te Kajwaltik, tut sik te k'inale, buen t'ujbil te jich ya yich' pasel te actividades. Ja' yu'un teme ay te kerem ach'ixetik awu'une, tikunajik talel, hermanos. Ak'a stsob te ya la centavoike, ay to sk'an la kich'tik cuenta wojey, como 40 días, mucho, mucho, 40 días o 50 días xchiotik la ka'iy te wojeye. Entonces teme ya stsob bahel te ya la tak'in te ala ach'ix kereme, de a 6 pesos o de a 10 pesos jujun k'ajk'al. K'alal ya sta yorajil te ay te actividade, tsojbix a te sch'in tak'ine, kermanotak. Yu'un ma ba k'uxix ta a'yel a, como teme junax vuelta ya jtsobtik te jayeb te ya la tak'inule, fuerza tulan ya'iyel. Pero teme ya xjajtsobix ta 10 y 10 y 10 te ala kereme, ya yil ts'akayix yu'un te jayeb stojol te actividad te ya xbojotik ta spasele, kermanotak. Jich bit'il la jkalix, ma me yu'un ja'uk ya yich' chonel te sk'op te Diose, sino que ja' me te gastoetik ya jpastik cubrir, melel tey la ya x-a'bot stut we'el yuch'elik a, y tey ya jtojtik a te lugar, te smesajik, y bayel, hermanos, ana'ojik te jujun vuelta te a'tel te ya jpastike, siempre ay te ch'in gastoe, kermanotak. Ja' yu'un jiche Dios ma skoltayotik, y sok te matrimonios jun xan vuelta akal, hermanos. Te Diose lom bayel sk'oblal ta yo'tan te familiae, kermanotak. Ja' yu'un ya xchajpanbelotik, ja' yu'un ya yak' jnoptik te sch'ul sk'ope, ja' yu'un ya stikun talel te j-a'batetik yu'une, yu'un ya kich'tik nojptesel, amado hermano. Bayel vuelta kalojtikix te k'alal nujpunotik te mayuk mach'a ya sna' bin ut'il ya skuentajin te yijname o te smamalale. Te k'alal la jta te kal jnich'nabtike, mayuk mach'a la snojptesotik, ja' nax te bin ya yal te jme' jtatike, jich la me abi, ya me ak'ixnabe te ya la muxuk' te ala alale, yu'un me ma xbut'ot ta ik'al xchi jk'olaltik, je xchijotik. Pero mayuk mach'a la ya'botik jnoptik, amado hermano, bin ut'il ya ka'betik yil te bin lek ta pasel te kal jnich'nabtike. Ja' nax te binti yilojix tal ejuk te jme' jtatike, ja' la jnoptik y jich ya ka'betik yil te kal jnich'nabtike. Y teme chopol te bin la jkich'tik a'beyel kiltike, jich nix ya ka'betik yil ejuk te kal jnich'nabtike, amado hermano. Pero wokoyal Dios te li' ayotikix ta stojol te Kajwaltik y ya kich'tikix nojptesel ta skuenta sk'op Dios. Yu'un ma ba ya xwokolijix a te kal jnich'nabtik jich te bit'il wokolijotik te k'alal te kolotik tal te jo'otike. Mayuk mach'a la snojptesat, mayuk mach'a la stsitsat, mayuk mach'a la ya'bat awil te bin leke, te bin a te ma leke. Pisil lek ta pasel yilel, como ja' la jpastik te bin la sk'an yo'tan te jbak'etaltike, amado hermano. Pero te Diose ta ora ini lom bayel k'uxotik ta yo'tan, ya yal, ya jk'an ya jnojptes te matrimonios, ya jk'an ya jnojptes te ach'ix kerem, xchi. Pero jo'otik como me'il tatilotik ay bayel vuelta ma xbajat, o mayuk tak'in, o tojol puro tak'in la sk'anik, ay xchijotik, amado hermano. Pero ya jch'abetik te bendición te Dios ya sk'an ya yak' ta stojol te jfamiliatike, amado hermano. Como ya kaltik te aguja yu'un te sreloj te Dios xkaltike, amado hermano, ja' me te ay a te familiae. Ay parejas te ya yijkitay te smamalale o te ya yijkitay te yijname ta skaj te ya x-och talel te problemae. Pero te ayuk mach'a la snojptesotik a te k'alal k'unk'un jajch talel te wokole, seguramente ma ba jin te matrimonioe, ma ba bajt te winike, ma ba bajt te antse, o ma ba la sjat sba te nujpunele. Como ay mach'a albot te yil te bin a te ma lekuk ta pasele. Pero como mayuk, ja' yu'un jich k'ot ta pasel, amado hermano. Bayel sk'oblal, kermanotak. Y te mach'a ya xjil ta wokol te k'alal ya xlok' bahel te winik o ya xlok' bahel te ants ta sna, ja' te ch'in alaletike, ja' te ch'in ach'ix kereme, jich ya snopik bahel spasel ejuk. Y k'alal ya staj te yijnamike, te ya staj te smamalal te ach'ix kereme, jich nix ya spasik ejuk, como jich la yilbeyik bin yilel skuxlejal te sme' statike. Pero ay vuelta ka'yejtikix, amado hermano, ta skuenta sbijik Kajwaltik Jesús, te ya sk'an te ya jtuch'tik xchi awa'iy te herencias ancestrales te xchi. Pero banti ya ka'iytik te wa'iye? Ta sk'op Dios. Banti ya jnoptik? Ta sk'op Dios. Banti ya kich'tik a'beyik kiltik, amado hermano? Ta sk'op Dios, kermanotak. Tey ya kich'tik jalbeyel a te bin a te leke, bin a te ma leke. Y jich ya jpastik bahel jiche. Ja' yu'un la kal jun xan vuelta, bayel sk'oblal te nojptesel yu'un te Dios te yak yak'bel ta jtojoltike, kermanotak. Ta 16 k'ajk'al la jkiltik sk'op Dios. Te winike ja' jolal yu'un te naje. Jich te bin ut'il te Cristo ja' jolal yu'un te iglesiae te xchije. Ja' ajk'ol ay te Cristoe, te abi ya xtal te iglesia te xchije. Ta jun na ja' jolal te winike y te abi ya xtal te antse, ya xtal te alnich'ane te xchije. Jich ay te orden yu'un te Diose. Te 16 k'ajk'ale la jnoptik te bin ut'il bayel sk'oblal te ya jk'opontik Dios ta stojol te jolal ku'untik, ta stojol iglesia, ta stojol yutil jnajtik. Como te pukuje, kermanotak, lom p'ij, ya yal te astucia te xchije, lom bayel sp'ijil bin ut'il ya sk'an ya sjin te jwojl te naje, bin ut'il ya sk'an ya sjin te jwojl te jch'uunjeletike, te iglesiae, kermanotak. Ja' yu'un ya yal k'oponajik Dios ta stojol te jolale te xchije. Como teme jolal te jun yo'tan te lek ay ta skuxlejale, lek me ay spisil te yutil naje te xchije. Pero teme och ta wokol te jolale, entonces ya me xtal te pukuje, ya me yuts'in te antse, ya me yuts'in te alnich'ane, ya me xjajch ta wokol, kermanotak. Ja' yu'un te jo'otik te li' ayotikixe jk'opontik Dios. K'opontik Dios yu'un, kermanotak. K'oponbeya Dios ja'at ants te amamalale, te Diosuk ya x-a'bot bendición yu'un te amamalale. Diosuk ya x-a'bot sp'ijil sjol te amamalale. Diosuk ya xkanantayot te banti ya x-a'tej, te banti ya xbejen, te banti spisil bin ya spas te amamalale. Diosuk ya x-a'bot bendición tey a, amado hermano. Y ja' nix jich k'alal lek ay te jolal awu'une, lek me ay te yutil te naje, porque teme ya xjul a te jbendicióntike, kermanotak. Ja' nix jichex ach'ix kerem te jayeb ya awa'iyik te tseltal k'op, k'oponbeyajik Dios te atatike. Te ja' jolal yak'oj Dios ta yutil te naje, k'oponbeya Dios. Te bayel vuelta kalotikix como ejemplo, amado hermano, te k'alal te ach'ix o te kerem te yak to ta kolel talel aje, mero ya sjokin ta bejel te sme' state. Pero k'alal ya xmuk'ubik bajel, k'alal ayikix ta nopjun ta universidad, amado hermano, ma sk'anikix jokinel ta bejel te ach'ix kereme. Bi yu'un? Ta skaj te bit'il te sme' state ay la jtut sencillo te bin ut'il te skuxlejal te me'el mamale. Ya xk'ex, bayel vuelta te ach'ix kereme ya sk'exix ya sjokin ta bejel te state, te snane. Pero bi yu'un te jich aye, kermanotak, bi yu'un te jich ya xk'oht ta pasele? Ta skaj te ma ba ya spas reconocer te ja' te stat, te ja' ta skuenta sk'uxul yo'tan Dios, te nojp yu'un te june, te och a te ta claseje, te ban ay ta ora ini, ja' ta skuenta sk'uxul yo'tan te apapaje, te amamaje. Ja' yu'un ya sk'an te kerem ach'ix k'oponbeyajik Dios te apapajike, k'oponbeyajik Dios te amamajike, k'uxultayajik te ame' atate, te atat sok te ame' xchi te sk'op te Diose, o te amama' te xchije. Jich me ya xnajtij akuxlejal, jich me ya xnajtij akolel, jich me ya xjalajat ta sba te balumilal, y jich me ya ya'bat bendición te Diose te xchije. Hermanos, ja' me nojptesel ine ma ba ya jtajtik ta fuera. Te nojptesel ta fuera, amado hermano, ja' te tsob aba sok te amigotake, bajan ta tsoblej ta atimal, ta ja', ta ixta'. Mayuk sk'oblal te bin yilel te atate, te anane, teme ay ta wokol, teme ay ta mel-o'tan, teme ay bin koltayel la sk'an, ma'uk, como ja' yu'un te nojptesel nu'un ta fuerae. Pero te sk'op te Diose ya yal k'uxultaya te atat sok te amamae, xchi. Jich me yak ataj te bendiciones, xchi. Ja' te nojptesel yak yak'belotik ta Dios abi, amado hermano, te bin ut'il te lom bayel sk'uxulotik ta yo'tan. Yo'tanuk te Dios te familia, ja'uk jun familia te mero bujts'an k'inal la ya'iy. Teme ay nix bin ya xtal ta jtojoltike, te Dios ya yak' ta ilel yutsil yo'tan a, como ja' jun familia te junax ay, una familia unida te xchije, ma ba orauk ya x-och tey a te contraje. Pero teme una familia te sjatoj sba o te dividido ay te familiae, ya x-och ta a'tel tey a te pukuje, aunque ma jk'antik, kermanotak. Como ja' primero te ya x-och talel te pukuje, ja' te ya ya'iy división te xchije. Ja' mero ya'tel te pukuj te ya xtal sjatawan ta naje. Ay bayel buelta ya xchiknaj ta ilel, kermanotak, junto ay te winik sok te yijname, pero ma ba k'uxi sbajik ta yo'tan. ¿Bi yu'un? Bin a te och tey a, ja' te pukuje, amado hermano. Bin a te k'ot ta pasele, ja' te pukuj och ta yutil te naje y yak sjimbel te matrimonioe y sin que yak jtajtik ta ilel, kermanotak. Jilan li' ta naje, pero ma ba mamalonukix, ma ba wijnamonukix, xchi ek te yane. Pukuj jich och ta a'tel, amado hermano. Y te mach'a más afectado, pero ay bajeltik ya yich' jalel: A yu'un ma ba ya xwokolij a te alnich'ane, ja' lek jun nax aynukotik. Yu'un ma ba ya xjil ta me'ba a te kal-jnich'nabtike. Pero hermanos, ¿ja' ba jich ya sk'an yo'tan Dios te waye? Ma'uk. ¿Ja' ba jich la yal Dios te k'alal la jkich'tik pasel bendecire, la yal te k'alal ya xnujpun te winik sok te antse, jun nax me ya xk'otik, te xchije? Te bin k'ux ya ya'iy te winike, k'ux me ya ya'iy te antse, te bin k'ux ya ya'iy te antse, k'ux me ya ya'iy te winike, como jun xanix ay, ma ba cheb, xchi te sk'op te Diose. Te nojptesel ya kich'tike. Y bayel buelta ya kaltik: Jichuk, xchijotik. Ta en las buenas y en las malas jun me ya x-aynotik, xchijotik, k'alal ya xnujpunotike. Teme lek ayate, teme ay atak'ine, teme jk'uhlejate, jun me ayon. Pero teme mayuk atak'ine, teme ayat ta chamele, jun me ya x-aynotik, xchijotik, hermanos. Pero te k'alal ya xk'otix a te wokol ta yutil jnajtike, ¿jich bal ya jpastik, kermanotak? ¿Jich bal ya xju' ku'untik spasel wokol, hermanos? Wokol ya xk'ot ku'untik ta spasel, pero te Diose ya skoltayotik, amado hermano. Ya kiltik xan ta ora ini te sk'oblal te winik, te xchi. La me kaltik waxakeb k'ajk'al te jolal te winike. Te ja' me te mach'a ay yijname, ma me ja'uk te kereme, ma me jolaluk ta yutil na, ya xk'ot ta jolal k'alal bin ora ya staj euk te yijname, k'alal ya staj euk te ya xnujpune. Pero mientras, amado hermano, ay bajo autoridad te ch'in kereme. Pero mientras ja' te winik ya kiltik bajele, amado hermano, ja' te mach'a nujpunemix, te xchie, ja' te cabeza, te xchie. Ya kiltik bin ya yal ta sjun Dios ta banti sjun Génesis capítulo 2 verso 23, jich ya yal: Te winik, amado hermano, ya la sk'an, xchi, ya ya'be sbujts' k'inal sok ya skanantay te yijname, xchi. Ay ya'tel, ay ka'teltik como jo'otik te winikotik te nujpunemotikixe, bit'il ya yal te sk'op te Diose. Na'a me, amado hermano, te la jnoptik te waxakeb k'ajk'ale, ja' la te winike ja' la jich ya sk'an ya spas te bin ut'il ya spas te Cristo ta stojol te iglesia yu'une, te xchije. Te actitud yu'un te winike ja' la jich ya sk'an ya snop te bin ut'il ay s-actitud te Cristoe. Te k'alal Cristo te taluk aje ma ba ayukotik yu'un mero lekotik, amado hermano. Ijlubtik jbajtik, ma xtujunotik, k'exlaltik jbajtik, amado hermano. Pero te Cristoe tal la sk'uxultayotik, la spasotik edificar, xchi. Jich me la jnoptik te waxakeb k'ajk'ale. La ya'botik jnoptik te bin a te lek ta pasele, xchi te sk'op te Diose. Entonces ya kiltik ta ora ini jich ya yal. Jich la yal te Adán: Ja'ix jbak'etal te sbakele, xchi. Sok jbak'etal te sbak'etal. Ja' ants sbijil ya xk'ot como lok'em tal ta winik, xchi. Hueso de mis huesos, xchi ta kaxlan k'op. Ja' ants ini ja' jbak'etal, xchi te Adane. Como lok'em ta jmoch bakel, xchi ta yalel. Hermanos, ja' yu'un laj ya yal te sk'op te Diose, ya la sk'an te jo'otik, te jolalotik yu'un te yutil te naje, ya sk'an me'eltik, ma jna' bit'il ya xk'opojex, te kijnamtik o te yajwal jnajtik, ay jich ya yalik yajwal jna. Ya la sk'an te ya ka'betik sbujts' k'inal, te manchuk ja'uk ya ka'betik problema, te manchuk jo'okotik ya ka'betik smel yo'tan, te manchuk jo'okotik ya ka'betik, amado hermano, te k'ux obol sba te antse. Pero bin ut'il ya xk'ot ta pasel ku'untik o bin ya sk'an ya jpastik te jo'otik winikotik te ya ka'betik sbujts' yo'tan te antse. Te k'alal ma to ayukotik ta stojol Dios ay, amado hermano, ay wan bayel ta tu o bayelotik ta tu. Te la jtsaktik te bintik ma xtujun ta tujunele, ja' te yakubele. Te k'alal awuch'oj ya xk'ojat a te ta naje, te awijname mayuk sbujts' k'inal la ya'i. Ya xiw como ay mach'a ya ayuch' y ma ba ya sna' yuch'el. Ma lekuk te yakubele. Pero ya xk'ot ta sna y ya sluch ta tek'el te sti' snaje. Ya sluch ta tek'el spisil te chambajlametike. Ay jich ya jpastik, aunque ma ba kuch'ojtik, pero ya sluch ta tek'el ta la chambajlame, pero ma lekuk ta pasel. Y bin ya spas te jnantik antse, ya smel yo'tan. Ya spet te ya alatak, ya x-och ta ok'el te ala ch'in alaletike, como ya xi' te spapa te k'ajk'ubenix k'ojel yu'un te bin la yuch'e. Mayuk sbuj sk'inal tey abi, amado hermano. Ja' nax ay mel-o'tan, ay xiwel. Pero te sk'op te Dios ya yalbotik, ya la sk'an te jo'otik te winikotike, ya ka'betik sbujts' k'inal ya ya'iy ta skuxlejal. Sok ya la sk'an ya jkanantaytik, xchi, como la yal te Adane. Ta ora ini, xchi te ants, ja' hueso de mi hueso, ja' jmoch bakel te xchie. Ay bajeltik ya yal te jlumaltik ta jich tiempo, ya yal, ja' te amoch bakele, teme xchi ak'oblale, ja' me te awijname. Porque na'a me te li' lok'em ta amoch bakel, jich bi ya yal te sk'op te Diose. Bin ut'il ay te amoch bakele? Te k'alal yak amaj te amoch bakele, k'ux bal yak awa'iy, amado hermano? K'ux ta a'iyel, wokol ta a'iyel. Ma spas yak awiptay aba teme laj me jp'ij te amoch bakele. Entonces te k'alal ay ta wokol te awijname, bin ut'il ya sk'an ya x-ayinotik te jo'otik te winikotike? Ya la sk'an ya jkanantaytik, kermanotak. Ya la sk'an ya jk'ohtestik ta pasel te k'alal jalbototik yu'un te juez, en las buenas y en las malas, junuk me awo'tanik xchi ak'oblale. Ya la sk'an jich ya jk'ohtestik ta pasel te ya jtale k'axel ya jkanantay jbajtike, kermanotak. Porque me ma me yanukix bak'etal, ja' me abak'etal, porque ja' awijnamix, porque jich ya yal te sjun Dios te k'alal ya xnujpune, una sola carne. Ma ba cheb, junax, xchi te sk'op te Diose. Pero bayel vuelta te jo'otike, amado hermano, ma ba nok'o jpasbeltik, ma ba nok'o jkilbeltik te kijnamtike, y te antse ma ba ya yilejuk te smamalale, cada quien por su lado, amado hermano. La jkal te nax ay te ach'ix kerem ma sk'an ya sjokinix ta beel te state, porque como ma sna' ya la chajpanel te ya la sk'u' spak' te me'el mamale, ya sk'exawix te ach'ix kereme, como mero tojyemix estudio yu'un, ya sna'ix slapel te sk'u' spak'e, y sok ayix stut ya'tel ya stajix te bintik ya staj ta manele, y ma ba ya sjokinix te state, ya sk'ex. Pero ma lekuk ta pasel jich, kermanotak. Biluk yilel te jme' jtatike, wokolyal Dios yu'un te ja' la skoltesotik talele, te ja' la sts'ik swokolik, te ja' la smal ya'lesitik, ja' k'ux obol sbajik a te k'alal kolotik talele, la skuentajinotik, orita muk'otikix. Te bin ya jpasex ta invitar ja'ex ach'ix kerem, no sé si me entienden los jóvenes. K'uxultayajik. Bin ut'il ya jk'uxultay? Bin ut'il ya jk'uxultay te jtate, te jmamaje o te jme'e? Ja' te k'alal bin ora k'ux obol sba ta chamele, pastik me fuerza, amado hermano. Ta yik'e bahel ta snajul poxil. Teme mayukix ya awil te ya la pak'e, pásame fuerza ja'at ach'ix kerem, o aunque ma ba ach'ix kerematix, pero ay to te ame' atate, pásame fuerza ta slejbeyel te bin ya xtuhun yu'un te ame' atate, porque atat me, amama me. Es que manix kaltik spisil ora, porque ya jna'tik te ayix awuntikil ejuk, ayix yajwal ta anaje, y ayix amamalal ejuk, te bit'il te ay mayukix lek te awal asentado, pero biluk chikan biluk ora ya xu' awu'un, pásame, amado hermano. Ma me jpastik te bin ut'il ya ka'iytik te k'ux obol sba te jme' jtatike, pero ak'a yil, ayix jmamalal, ayix kijnam, o ma xya'bonix permiso te kijnam te ya jk'uxultay te jme' jtate, o ma xya'bonix permiso te jmamalal te ya jk'uxultay te jtate, te jnane. Ma me jpastik jich, amado hermano. K'uxultay me jbajtik, ja' me yu'un ach'ix kerem abi. Pero ta stojol ejuk te nujpunel te matrimonio xkaltike, amado hermano, ya yal te sk'op Dios, si teme ja' abak'etale, k'uxultaya te abak'etale. Bin ut'il yak ak'uxultay? Manchuk xawa'be smel yo'tan, manchuk xawa'be slab yo'tan, manchuk xawa'be te bin ut'il te ya xbajt ta a'tel te awal amamalal te bit'il smelojix yo'tan ya xbajt, porque ma ba la apuxbe bahel te ala tut chenek'e, ma ba la ak'ixnabe yuch' te ala k'ixin café, teme ayat ta chamele bin k'an awut. Pero teme lek ayate, jpastik fuerza, amado hermano. Te jo'otik te winikotike, ay baheltik ya x-ochotik ta ch'in detalle xkaltik, amado hermano, porque kich'betatik scostumbre te nameyixe. Ay lek, pero ay nix te banti ma ba mero stojil aye. Ta ora ini, amado hermano, jayeban vuelta la te jo'otik te winikotikix la jk'uxultaytik o la amixbej smats' te awal aijname. Repenta mayuk. Ah, pero ja' ya'tel ants te wa'iy, pero hermanos, te yakuk xu' awu'un ya apuk'bey o ya amixbey yal amats' te awijnam. Ma xkaltik spisil ora, porque tampoco así, pues. Pero junuk buelta ta jun ja'bel a ma ba ya xlajat yu'un te yak amixbeyal amats'in, uch'a kalanan, uch'a ch'in amor xchi awute. Ya xmuk'ub, ya xbujts'naj k'inal ya ya'iy te awihnam, teme ay smeloj yo'tan, teme ay banti k'ux ya ya'iye, te k'alal yak awich'o bal te ya la café, yak awich'o bal te ya la, hermanos. Teme ma xana' stsunel te k'ajk'e, bueno, aunque tut sikil chene' k'uk xanix ya awich'o bal jela, pero pastik fuerza, amado hermano. Y k'alal ayil te awihnam te yak apasbel fuerza yu'un, yak awa'bey jujuxujt'ejuk te binti ya xu' awu'un spasele, ya xbujts'naj k'inal, ya xmuk'ub k'inal ya ya'iy, amado hermano. Pero muchas veces ya kaltik: ja' mine ya'tel ants y jo'on winikon y mayuk mach'a xu' sjelbon. Bueno, ja' nax jich jun comentario la jkal: lom t'ujbil te yakuk xu' ku'untik spasel jiche. Ya xbujts'naj k'inal ta yutil jnajtik te yakuk xu' ku'untik spasel jiche, kermanotak. Ya xk'axon bahel ta yan versículo porque ta bahel te jtiempotike. Te winik xchi, nok'o me jnopbeltik sk'oblal te winik, ja' me te ya sk'uxultat yihname, te manchuk ya ya'be smel yo'tan te xchije, te primeroe, te schebale ja' te ya yal te ya la sk'an ya xmuk'ub, bejbeuk muk'ubel te winike. Mejbe te, amado hermano, bi yu'un te yal te ya sk'an te ya xmuk'ube. Porque te ch'in alale, amado hermano, ma to sna' lek pensar te xchije. Te tut alaletike selta ya xbejenik, ya xk'opojik. Pero ma to ayuk stut nopojibal yu'unik teme jich ya xk'ax ku'untik ta tseltale, amado hermano. Ma to stajik ta, ma ba nok'o spasbe pensar banti ya xbajt ta a'tel te pajele. Ja' nax kuxul xbajt ta ixta', xlujb, x'atin, xway o ya xwe' teme ay swi'nale. Ja' nax abi. Pero te alal, ja' me skuxlejal te alale, pero te winike, amado hermano, ya la sk'an te bejbejuk muk'ubel te xchije. Jich te bin ut'il te skuxlejal te Moisés, te bin ut'il ya yal te mero pek'el yo'tan ta winikil te xchije. K'ax jich a te bin ut'il spisil winiketik ayik ta balumilal, xchi te sk'oblal ja' y ta versículo ini. Pero teme ya kiltik ta versículo antes yu'un y ja'el ya kilbeltik ta ora ini, amado hermano, te Moisés ma ba pek'el winik. Ja' jun winik te lom k'ajk', ja' jun winik te bit'il teme ya sk'an te ya smilate, ya smilat. Porque tulan winik, snopoj ya jmilaw, amado hermano, ya xmilawan te k'ajk'al winike. Actitud yu'un te ch'in alale. Te alale ma sna' teme k'ux awa'iy, teme ay bila xch'ojbat talele y k'ot ta abak'etale, ma sna'. Ma sna' teme ya xmilate, ma sna'. Pero te jo'otik te muk'otik ixi, amado hermano, ya jna'tik teme la ach'ojbeton ta sjol te awermanoe o te awalanich'nabe o te apataxujke, ya x'ejchenaj. Y ja' xan teme tey chamaje, ya ka'iytikix te pensare. Jich la ya sk'an ya x'ayinotik ejuk, amado hermano, ta skuxlejaltik en persona, amado hermano, pero ta skuenta te espiritual xkaltik jichuk, hermanos, bejbeuk la me muk'ubelotik te xchie. Te manchuk spisiluk ora sjelotik ta spensar o snopojibal te bin ut'il ya xkuxin te ala ch'in alale, sino que bejbeuk muk'ubelotik, amado hermano. Te k'alal muk'atix ya ana'ix te bin a te lek y bin a te ma lek ta pasel, te bin a te lek ya ya'iy te amojlole, y bin a teme ma lek ya ya'iy, yak ana'ix stsajtayel. Como muk'atix. Ja' yu'un te Dios ta ora ini ya la sk'an ya yal, ya sk'an te bejbeuk muk'ubelotik te xchie. Ya yal, ya sk'an ya xmuk'ub y ya sta slamalil k'inal te xchie. Te k'alal Moisés, te skuxlejal te j-abat yu'un Dios, o te ma to ayuk wan ta abatinelaje, lom k'ajk' ya ya'iy milaw. Pero ma la ayuk sbujts' k'inal ya ya'iy xchi. Mayuk slamalil k'inal ya ya'iy, como ya sna' te bin a chopol la spase, ay laj ta ajnel te xchie, ya snak' sba. Pero k'alal muk'ub, amado hermano, ja' te bit'il ja' laj jun winik ta sit te Diose, mero lekil winik laj ta ilel ta stojol te Diose. Pero muk'ub, te k'alal ma to muk'ubenaje, k'alal te lom pek'el to o kerem to xkaltik aje, ma ba jich te lekil winik o te pek'el winike, sino que lom k'ajk'. Ja' yu'un jich kermanotak, te jo'otik jk'oblaltik, teme ya xbojotik ta stojol te winike, jich ya sk'an ya jpastik. Te bejbeluk muk'ubelotik, te manchuk ya kuts'intik te kijnamtike sok te kal jnich'nabtike, o manchuk ya jpastik te bintik ma lekuk ta pasel, yu'un ma ba ya xkuts'intik a te familiae. Pero teme ya xtalotik ta jtojoltik, ta jpisiltik, amado hermano, ya sk'an ya xmuk'ubotik espiritualmente, bejbeuk muk'ubelat. Que no seas niño te xchie. Como te niñose, amado hermano, bayuk ya anit bahel te ch'in alale, ya xch'un bahel como alal. Pero te k'alal muk'ubixe teme awik' bahel ta banti jun lugar te ya sna' te ay bi ya xk'ot ta pasel te a, ma ba ya sk'an ya xbajt. Como ya sna'ix pensar, jich la ya sk'an ya x-ayinotik ta skuenta como iglesia, como iglesia, amado hermano. Te ma ya yal te ma ba yak awich' nitel bahel con vientos de doctrina te xchie. Ya sk'an te ya xmuk'ubotik ta skuenta te sk'op Diose, kermanotak. Como ya me xtal te lo'loyele, ya me xtal ejuk te monel te xchie, te lom mulantik sba, t'ujbiltik sba ta ilel ta a'iyel. Pero teme ma ba muk'ubenotike, teme xlak'be ta xbotik a, kermanotak, y ja' me ya jtajtikix tey a te wokole. Teme ya kiltik ta lado yu'un te jkuxlejaltik como iglesia, amado hermano. Pero teme ya kiltik ta sladoil yu'un te matrimonioe, ja' te ya sk'an te bejbeuk jelonel te jpensartike, kermanotak winiketik, xchi te sk'op te Diose. Ya kiltik ta sprimera yu'un Reyes capítulo 2 verso 2, ja' yal: Ya xbojonix te banti ya xbajtik spisil mach'atik ayik ta balumilal. Ak'a fuerza, pasa winikil, xchi sk'oblal. Ya sk'an ya xyijub te jpensartike. Ya sk'an, xchi, ya jpastik madurar, xchi, kermanotak. Yu'un jich ya skuentajin a te snaje. Bin uk'o yalbel ini, ya xbojonix, xchi, ta banti ya xbajtik spisil mach'atik ayik ta balumilal. Ak'a fuerza, pasa winikil, xchi. Jun instrucción, jun ak'ot jilel. Te jo'one ya xbojonix, xchi, pero pasa fuerza te ja'ate, ja'at te winikate, xchi sk'oblal. Hermanos, te k'alal ch'in keremetike, k'alal tutik to te alaletike, amado hermano, ma ba ya sna' skuentajinel te snaje, ma ba ya sna' skuentajinel te yijname, como ma te yala pensar. Ja' yu'un bayel vuelta ya yich' jalel, amado hermano, te ach'ix kerem ay xawilik, ma to sta 15 ya'bilal, ay laj stut lekolik, hermanos. Ay ya yaltik ta jk'op te jo'one, ma to sna' skusel sba, pero ya la sk'anix yijnam, hermano. Ma jna' teme k'ot ta awo'tanike. Ma to sna', hermanos, ma to sna' stut sayel waj te ala ach'ixe, ya la sk'anix ch'in lekol, hermanos. Alal to, ma to muk'uben, ma to ayuk sch'in pensar xkaltik, ay te spensare, pero ma to ba yijuben te ya la pensar, hermanos. Ja' yu'un ma to yurajiluk te jich ya xk'ot ta pasele, bayel vuelta la snojptsotikix te jalwanej yu'un Dios ta skuenta te sk'op te Diose. Te bin ora te winik o te kerem te ya x-a'tejixe, te tut ch'in muk'ix te spensare, ah, bueno, ayix ta ya'bilal te ya xnujpune. Y te ch'in ants te ya sna'ix mesel te ya la naje, ya sna'ix te skusel te snaje, ya sna'ix stsobel te sbiluk te sme' state, teme ay banti lujben tal te ala ch'in mamale, la sch'oj te ya la biluke, como lujbenix ta a'tel, tal te ala ach'ixe la yot yak' ta slugar. Hermano, ya sna'ix spasel te ala waje, ya sna'ix spayel te ala chenek'e, ya sna'ix spasel te ala we'el uch'elile, ya xju' ya xnujpunix abi. Pero ay, bueno, ay me alaletik te ya snopik ta orae, ma me yu'unuk, bueno, sna'ix ay bajtukix, ma'uk, hermanos. Ay me ya'bilal ejuk, kermanotak. Te k'alal bin ora ya sna'ix te pensare, te k'alal bin ora ya sna'ix nopel te bin a te leke y bin a te ma leke, kermanotak. Porque bayel vuelta ya xk'ot ta pasel ta jlumaltik, más ta jlumaltik te jo'otik te tut tseltalotike. Ay ma to stajik a te bit'il la jkalix 15 te ya'bilalike, ya xlok'ikix ta ajnel. Como ma acuerdo ay te sme' statik te bin ut'il ayik, ya la xlok'ikix ta ajnel, hermanos. Repente ta k'alal nujpunotik tal te jo'otik ay to wan jich la jpastik ejuk, pero ma lekuk ta pasel. Bayel vuelta ay, bueno, ay bajeltik ya xk'opon sok te jme' jtate. Te ta jich tiempo ay mero tutik to a te ay xlok'ik ta ajnel o ya xchonotik bajel yu'un te sme' statike, xchi ta jalel. Te me'el tate ya la schap sk'opik, a mine ja' me mero t'ujbil awach'ixi, k'ejbon me yu'un jkerem, xchi laj te yane. Ya le jich te yane, ya le k'ejbon me ja' me akereme, yu'un ya yik' sba sok te kach'ixe. Hermanos, ta tiempo yu'un te najil toje, pero ta tiempo te ayotik, hermano, yanix a, ja' te bin ut'il ja' sley sba te alnich'ane, ja' te bit'il ma to ayuk bi sna'ik spasel. Ti'bil ya xjajch ta swayeb, amado hermano, tijbil to awu'un a te ya xjajche, ya la sk'an ya xnujpunix, ya la sk'an ya slejix smamalal. Hermanos, ma lekuk ta pasel. Ja' yu'un ya yalbotik te sk'op te Diose, te winike ya sk'an ya xyijub, xchi. Lajix te jtiempoe, ya sk'an ya xyijub, xchi. Yu'un jich ya skuentajin a te snaje. Te ch'in kerem te ma to sta 15 ya'bilale, ma to sna' te bin a te necesidad ta yutil te naje, kuentainbil to yu'un sme' stat, amado hermano. Ja' yu'un ya yal te sk'op Diose, jo'otik ta skuenta te kal jnich'nabtike ya la sk'an ya kiltik a mini, amado hermano. Ta skuenta te jkuxlejaltik ta tuhlutuhl ya la sk'an te ya xyijub te jpensartike. Yu'un me jich ya xu' ku'untik skuentajinel a te yutil jnajtike. Y teme ya xtalotik ta stojol te iglesia ya la sk'an ya xyijub jpensartik bit'il la jkalix nax. Yu'un me ma ba ch'ayuk nax ya sta slotiyat bahel, ya slo'loyat bahel, amado hermano. Jich me ya xu' ku'untik xan behel ta stojol a te Diose. Te p'ijil winik o tojil o'tanil ya stoybat ak'oblal te xchie. Ay bal awiloj te mach'a lek te ya'tele, ya me xk'oht ta stojol ajwaliletik te xchie. Ma ja'uk ya x-a'tej ta stojol te mach'atik pek'elike te xchie. Teme ja'at ya xmuk'ubotik, te jo'otik ya xmuk'ubotike, kermanotak, te winik o te ants te ya xmuk'ub o te ya xyijub te spensare, amado hermano, ja' yal te sk'op Diose. Ay bal awiloj te mach'a lek ya'tele, te k'alal bin ora yijix te apensare ya xlekub te awa'tele. Yak ana'ix yilel te bin a te leke, bin a te ma leke, ya xtojobatix ta kuxinel. Ja' yu'un ya yal te sk'op Diose, ja'at te bin ut'il lek te awa'tele. Entonces ya me xk'oat, xchi, xk'oat ta stojol ajwaliletik. Ya xmuk'ubat, amado hermano, ya xna'botat aba. Jich bit'il ya yal te sk'op Diose, ma ja'uk ya x-a'tej ta stojol te mach'atik pek'elike te xchi. Hermanos, hermanos, winiketik, antsetik, ta jpisiltik ya kiltik ja' sk'op Dios ini. Teme ya xyijub te jpensartike, te Diose ya ya'bat bendición. Ya yak'at a'beyel ana', ya x-a'botat a tan, bit'il ya kal ta tseltal, ya x-ak'otat ta ilel, ta na'el. Y ya me ya xtoy ak'oblal ta sit te Diose. Pero, xchi, teme lek te awa'tele, teme yijub, teme ya ana'ix te pensare. Yan teme sjelotik ta alal spisil ora, amado hermano, banti k'an ataj k'oel te bin yak yalbel te sk'op te Dios, ya me xk'oht ta stojol ajwaliletik. Te ja' ya x-a'tej ta stojol, ma ja'uk te mach'a pek'ele, sino que ja' te mach'a toyajtik aye, xchi te sk'op Dios. Ja' bendición ya yak' Dios abi, amado hermano. Ja' yu'un ta ora ini ya kalbat o ya jk'ambat tejk'an jbajtik. Ay to te versículo, amado hermano, ya jnoptik bahel ta yan vuelta teme jich ya sk'an te Diose. Porque t'ujbil te nojptesele, kermanotak. Bit'il la jkal ta sjajchibal, mayuk mach'a la snojpteson te k'alal nujpunone, ja' nax la jka'iy te jtukel ayonixe, la jle te kijname, la sjokinon te jpapa ta sk'anel te antse. Pero may mach'a la yalbon bin ut'il ya xkuxajon, xkuxajon. Ja' yu'un ay wan te la jkak' ta mel-o'tan te kijname. Ay wan la jkak' ta ut, ma ba la jkanantay te kijnam te k'alal nujpunelon to a, o a veces jich wan ya jpas ta ora ini. Pero wokol yal te Dios ya kich'tik nojptesele, kermanotak. Repente ma ba ya jna' yilel te jkereme, te kach'ixe. Como mayuk mach'a la yalbon, mayuk mach'a la snojpteson. Pero te k'alal ya kil te sk'op te Diose, tey a te ya jta bin ut'il ya jk'an te yakuk xkuxin te kach'ixe, te bin ut'il ya jk'an te ya xkuxin te jkereme. Yu'un jichuk ya sta a te bendicione, te manchuk jichuk ya xwokolijix te bin ut'il wokolijon te jo'on ta skaj te mayuk mach'a la yak' ta nojptesele. Ja' yu'un che, kermanotak, tejk'an jbajtik ya jk'opontik jiche te Diose. K'opona Dios ta stojol te amamalale, te ame' atate. Pero k'opona me Dios yu'un awu'unejuk. Ak'a yijubukix te jpensartike. Ak'a muk'ubotikix espiritualmente. Manchuk jpisiluk ora niños, niños espirituales, sino que crezcamos, kermanotak. Tatik Dios ta ayat ta ch'ulchan. Ya jtatik ta jalel ach'ulbijil ta ora ini, Kajwal. Koltayawon sok ja'i kermanotak ini. Koltayawonkotik, kuxul Dios, te bin ut'il ya sk'an ya xkuxajonkotik ta sba te balumilale. Ma xtojobonkotik, Kajwal. Bayel falta ku'unkotik sok ja'i pueblo ini. Nojptesel ya jk'ankotik, pero wokol awal yu'un te tiempo te awa'botkotik ya xtalonkotik ta atojol, te li' la atsobotkotik sok ja'i kermanotak ini. Ja' nax te bin ya jk'ambat, kuxul Dios, ak'bonkotik revelación, ak'bonkotik te guianza awu'un, Kajwal. Ak'botkotik te ch'ul espíritu awu'un te ja'uk ya ya'bon kilkotik bin ut'il ya sk'an ya xkuxajonkotik con la pareja, sok te kijnamkotike, sok te ants, sok te smamalale, sok te kal jnich'nabotike, Kajwal. Koltayawonkotik, kuxul Dios, te ja'uk jun familia te ya xmuk'ub, ja'uk jun familia edificada, ja'uk jun familia te bujts'an k'inal la ya'iy, te mayuk problema te, Kajwal. Pero Kajwal, bayel vuelta ay te wokole, ay te mel-o'tane ta skaj ta skaj te bin ut'il ma ba la jna'kotik o ma ba ya kilbekotik te yutil jnajkotike, kuxul Dios. Pero koltayama awu'unkotik jich, Jtat. Padre amado, en el nombre de Jesús ya jk'ambat te socorro, te auxilio, te koltayel awu'une, Kajwal. Nojptesa awu'unkotik. K'uxultaya te hermanos winiketike, Kajwal, ak'a bendición ta stojol te kermanotak winiketike, Kajwal, te ja' jolal ay ta yutil te naje. Kajwal, ak'be spensar, ak'beya me t'ujbil spensar, snopojibal yu'un, yu'un me jich ya skanantay, ya yil a te yijname sok te yutil te snaje, Kajwal. Ja' jk'op ta atojol iche, Padre amado, en el nombre glorioso de Jesús. Amén, amén y amén. Dios ya'batik bendición, amados hermanos, te la jko'tantik ta snopel sk'op Dios ta skuenta.